Nyang keudua, kiban huköm bayeue fidyah puasa dan salat orang tua yang sudah meninggal bagi seorang anak? Sunat, hana wajéb. Taboh fidyah puasa mak, taboh fidyah puasa yah, taboh lé geutanyoe putra na ni kafarat sumpah mak, kafarah sumpah yah. Teukeudi ata nyan geuboh nan deungon tirkah. Watée ka meuninggai sidroe ureuëng, na geukeubah tirkah lé ahli waréh, nyan tirkah nyan han geubi bagi lé, keucuali geuseuleusaikan hak janazah roh mantong udeb. Meunyoe teukeudi ureuëng nyang meuninggai nyoe ureuëng kaya, gohlom geujak u haji, na geukeubah harta, nyan harta nyan kon ata waréh mandum, soe po cit na ata droe geuh mantong. Putra nyang ata droe geuh, padahai ureuëng ka maté nyan geupeugah hana lé milék, beutôi, gobnyan hana lé milék, tapi utang geuh mantong. Nyang namanya utang wajéb bayeue, teumasok geubayeue, gobnyan na harta, hana geuboh jakeuet lom, ka meuninggai. Nyoe teungoh musém keumukok, i sampéng nibai, inan meuninggai. Teungoh padé. Ha? Nyan bék reuncana weuek peurae idéh bak lumpok. Ha, reuncana bileueng nibai. Sabab ka meuninggai ayah teuh. Hana tapreh meujoh idéh juta weuek, hanjeuet. Boh jakeuet lé. Pakon? Nyan tanggong jaweueb gobnyan, hak Allah Taala. Na utang ngon gob, utang wajéb bayeue. Nyan bayeue. Man fidyah na wajéb boh? Hana. Meunyoe taboh, göt. Tapi meunyoe teukeudi fidyah puasa, wajéb bayeue kah? Gobnyan hana geupuasa, ka utang gobnyan ngon Allah. Meunyoe hana geupuasa, wajéb fidyah. Nyan payah bayeue. Ha. Peue huköm aneuk ka iboh ata nyan? Untuk menembuskan utang ureuëng syik wajéb. Bayeue utang keuluwarga na wajéb. Nyang mutang tho, nyan ureuëng nyan bayeue. Hai ureuëng mutang ka meuninggai. Meunyo hana tho bayeue, hana tanom manyét, weuek manyét ju. Nyang göt beuna ureuëng tanggong utang nyan. Nyang göt, kareuna nyan sunat. Ureuëng tanggong hak ureuëng laén teungoh uroe kiamat, pasti akan geubantu lé Rasulullah. Bahkan Nabi neukheun, ureuëng tanggong, ureuëng meukarat, ureuëng peuglah mudarat gob, ureuëng nyan sapat ngon lôn dalam syeuruga. Berarti, huköm bayeue fidyah puasa dan salat. Meunyoe puasa, nyan ka teuntée na dalam Al-Quran, geuyue boh fidyah. Meunyoe tinggai puasa, boh. Man meunyoe kafarah seumayang, nyan meunyoe tadong bak peundapat Tajul Subki, taboh seuyugianya geupeugah. Sabab meunyoe puasa ka teuntée na dalam ayat. Seudangkan masalah seumbahyang, nyoe geukieh lé para ulama bak peurintah puasa. Puasa rukun Islam, seumbahyang juga rukun Islam, sama-sama rukun Islam. Bak puasa seubot, inoe hana geupeuseubot lé ulama, kareuna sama-sama rayeuk, sama-sama huköm. Oi lôn han kupatéh kieh, bèk neuboh. Kurang ka dawa that. Ha, nyang dek meudawa nyan habéh masa-masa jeuem-jeuem sampai poh 4, han kutem lôn. Neuboh, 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 tan punya ma lôn ma droeneuh. Ilôn meunyo ma droe, kukuboh ma droeneuh, hom, neuboh droeneuh. Hana neuboh pih jeuet. Ka meunan? Hai tanyoe ureueng Aceh, awak jinieng, awak Leubuh, ju taho jaweueb ju. Ha, pane na paih-paih that. Ha? Ha, ka, eh? Ha, teuma seumayang nyoe meunoe, hana geumeuringan-ringan ngon seumayang. Han geupeuphôi seumayang lé Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Hana geubi tinggalkan sembahyang keucuali ka trok keumatian. Hana damé ngon seumayang. Hana geuruksah seumayang nyoe. Ureueng mumè seumayang wajéb, puasa jeuet hana. Barô pré seumayang, até geupeupré lé Allah. Cara geupeupré, meunyoe ureueng inong na lhèe boh sabab, maté, pungo, meuhiet. Tanyoe ureueng agam, dua boh sagai, hana peupré lhèe. Payah operasi plastik. Hana he di dem. Ha. Nyang keulhèe, Ét na bataih baca tahiyat awal nyang leubeh afdal. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Beuna seulaweuet. Wa ala Sayyidina Muhammad, baca keu al khilaf. Na nyang peugah geuyue baca, na nyang peugah jeuet hana tabaca. Tapi, 'et seulaweuet, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," nyan han geubi tinggal. Pakon? Duek tahiyat awal, sunat ab'ad. 'Et na geukira jih sampai Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Na ureuëng geuduek tahiyat, geubaca, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatu," sampai ngon, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Han geutem baca seulaweuet, geubeudôh laju. Nyan ureuëng nyang keubah seulaweuet bak tahiyat awai, sunat sujud sahwi. Kan? Kan. Oleh nyan lom, bagaimana cara memperkokoh persatuan dan kesatuan dalam hidup bermasyarakat? Bèk peugi. Ya. Hanya budak nyang mata geuyue. Kiban cara ilèe ngon ék tapeubuet. Beusama-sama tujuan udeb lam donya nyoe mita ridha Allah. Nyan hana dawa lé. Dan hana peureulèe pih tameudawa, sabab nyang pakon roh dawa, karena beda warna. Nyang peubeda warna lam gampông soe? Ka hana trok ureuëng gampông laén, nyang peugah peuraturan lam gampông nyoe, droe teuh kah? Contoh, nyang piléh keuchik soe? Dipiléh keudroe keuchik. Keuchik piléh droe keudroe na. Na, sineuk, meunan. Ha, tanyoe duek rapat, nyang teuh keuchik pulan. Nyang teuh sekdes, ka takheun sekdes dai piléh lé peumeurintah. Saboh sagai. Teungku Imum, nyan lagèe nyoe ka piléh teungku. Nyang ka jeuet na rukung-rukung meunyan bak sama mé. Sabab kan lé ureuëng jeuet, ureuëng piléh. Soe nyang le suara keu nyang meunang. Na lotre Teungku Imum, hana teuh lé. Ha? Meunyo ureuëng jameun, jameun hana teungku. Jameun nyan ureuëng tunyok. Nyang tunyok keuchik jameun Teungku Imum. Nyoe uroe nyoe Teungku Imum ipeutrön lé keuchik. Kamoe balek-balek, nyoe keuh nyoe ka dawa. Nyang lôn keuneuk peugah, keupeue tameudawa? Karena beda gaji, nyang pakat peubeda tho. Kon gob droe teuh. Nyang piléh keuchik tanyoe, piléh tuha peuet tanyoe, piléh tuha lapan tanyoe, na trok laén nyang piléh. Kita yang menciptakan warna. Setelah warna itu ada, pakon tayang dawa. Ngat bèk dawa-dawa, ingat di ateueh janji Allah lam Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Meunyoe peureulèe geutanyoe beumeunang donya dan akhirat, bèk tameudawa baik dengan perkataan dan peukheun ngon perasaan. Sabab meunyoe tanyoe le that tapeugah keu gob, le that tapeugah haba, dasar masalah ngon buet lidah. Musibah ureuëng ngon lidah. Patah igoe ureuëng buet lidah. Lidah teuh nyang keu lidah lam tong igoe. Nyan that ka ipeugah haba lidah nyan anggota tuboh susah. Nak meujeuet igunci lidah, igunci. Soe tukang gunci? Jaroe. Nak meujeuet itueb diikat lidah bèk ipeugah haba. Nyan that ka ipeugah haba, nyan diigoe hai teumpat meudong pih. Nyoe cang gadôh ikèe-ikèe lom gara-gara jih. Saboh isi gadôh, lidah li peugah kali. Ha. Nang kajian Nabi peugah meunoe, al-muslim, ureuëng Islam, kiban nyang keu ureuëng Islam biet-biet. Al-muslim man sallama ikhwanuhu alal izai bil fi'li wa bil lisani. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang jaga kehidupan ureuëng laén, han geutem sakiti, baik dengan lidah dan meunyoe tanyoe mantong tatem peugah nyang jeuet keu susah gob, watèe tameututoe geutanyoe sakét até gob, watèe tapeubuet lé geutanyoe meuganggu gob, di tanyoe tapeugah droe di Islam, Nabi han geupatéh tanyoe ureuëng Islam. Nyan inan tandong mantong kan, nyan sang han tameudawa lé. Dan uroe nyoe tanyoe ka ipeupake. Yang sudah hilang pada orang Islam, uroe nyoe dua perkara besar. Yang pertama, sukar untuk memaafkan kesalahan orang lain. Yang kedua, sukar mempercayakan kebenaran bagi orang lah. Nyan keuinan dawa. Berarti gara-gara sombong dan angkuh, itulah penyebab keretakan dalam masyarakat. Oleh nyan bèk beda-beda ureuëng. Bèk tapeubeda. Meunyoe beda-beda ureuëng, nyoe sabe-sabe dalam dawa, sabe-sabe dalam karu. Cara ngat teudong aturan lam gampông memang payah beuna tindakan. Tapi tindakannya hana peureulèe. Ureuëng jameun ngon seumayang jamaah. Lam Islam meunoe geupeugah, cara peugét nanggroe hana le that macam. Mang boh. Nabi teuh neupeugét kota Makkah jameun geupeugét Madinah, mang boh lagée geuterapkan lé Rasulullah. Nyang peurtama meuiman, nyang keudua beuna ibadat, nyang keulhée beuna ureuëng malém, nyang keupeuet beuna ureuëng jak beuet, nyang keulimong beuna pimpinan. Nyan ka göt teungku nanggroe, kana peumimpin. I ureuëng jameun geupeugét ureuëng, i meuseujid. Hana duek-duek rapat peudamé-damé ureuëng. Meunyo ka lheueh dua lhée goe, siuroe simalam hana geumat jaroe, nyan barô geuduek ureuëng untuk peugét. Pakon? Kon geutamah peuke peurintah Allah untuk duek peudamé ureuëng geubri pahala lé Allah. Au islahin bainan nas. Duduk perkumpulan untuk membahaskan bék na lé ureuëng lam gampông permusuhan. Nyan duek tanyoe meunyo lillahi ta'ala, fasanu'tihi ajran azima. Geubri syeuruga singoh lé Allah. Bék até taduek rapat geutanyoe ka, teuh ureuëng taneuk peuke lom. Nyan hana gaga-gaga nyan. Asai ka meusapai geutanyoe nyang ka peuke gob. Intinya, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Ci woe bak Quran. Dawa, mana teuh dawa, keupeue teuh meudawa that mah? Hai kiban bék dawa kareuna hana cocok, man mandum hana cocok. Kan na kaedah, wa'mal mattafaqna, kerjakan di mana yang sudah kita sepakati, watruk makhtalafna, tinggalkan dulu yang masih dalam perdawaan. Nyoe contoh. Nyoe teungoh taceumucor, taneuk ceumucor, ka lheueh gohlom. Ka lheueh cor gohlom? Gohlom. Nyan óh watée neuk ceumucor nyan na rapat. Ngon peue tapakek tumpang? Na ureuëng kheun ka sewa peuranca mantong. Pat nyang mita ureuëng meutrieng mantong teungoh malam. Keu ureuëng laén, tasewa peuranca, meunyoe utôh gampông ikheun, yo teungoh iteun. Nyoe utôh inoe gampông. Geng sabab nyang muphom kong ureuëng meutrieng, meunyoe beusoe hana kong bang nyan. Meunurot jih droe keu nyan. Itanyoe ureuëng tuha tateurimong nyang bijak. Na ureuëng peugah tumpang ngon trieng, na ureuëng peugah tumpang ngon dua lhée, na nyang peugah ngon dua peuet, na nyang peugah pun na tatumpang deungon bak kayée idéh glé, itanyoe mudah untuk tamita. Nyang peureulée putra, nyan beumeutumpang kah? Meunoe mantong. Nyang ka pakat ku cor. Nyang ka pakat. Tacor ku tapeudab. Cor. Nyan nyang ka pakat pasapat jupeng lé untuk cor. Watée ka lheueh tacor, bék gara-gara hana seupakat ngon peue tatumpang, péng-péng sumen nyang ka lheueh tapeusapat bagi beusama lom. Untuk cor ka pakat, anoe kana, sumen kana, utôh kana, dawa ngon peue tatumpang. Nyan ka pakat timang anoe. Nyan hana béreh ngu. Pat nyang ka pakat tapeujak aju ilée, nyang gohlom pakat taduek keulai, tatrét saboh langkah. Dan bék sampai lé geutanyoe dalam geutapeugah haba, bék seolah-olah geutanyoe nyang jeuet peugah. Beda pendapat, dasar memang tanyoe beda-beda. Kiban han beda pendapat, ma meukleh, yah meukleh. Peue na saboh rumoh teuh. Na saboh teumpat lahé teuh. Saboh rumoh dawa ureuëng. Peue lom? Saboh gampông. Tugaih geutanyoe tameuteurimong-teurimong perbedaan. Bék bang ka hampah ngon peundapat geutanyoe, peucat. Nyan the ureuëng. Nyan tapeugah bunoe, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Na teungku, meunyoe tatem beuet kan, na jawaban dalam kitab Imam Syafi'i tentang nasihat-nasihat Imam Syafi'i, cara-cara menghadapi pergaulan dalam persaudaraan. Dan nyan hana mungkin tapeugah mandum. Kiban cara ngat göt lam gampông, ngat na persatuan. Nyang keu tabersatu. Peugah lé ureuëng hampah gampông tanyoe. Di gampông tanyoe payah that tapeugah haba, hana kompak ureuëng. Nyan ureuëng peugah hana kompak, nyang keu geuh nyan phon nyang tan kompak. Igab cangkôi-cangkôi, lham-lham ka imé u seumeujid. Igab nyan kalon geupeugah kalon kompak. Kiban, kiban rapai meunasah, peue tajak meunasah, tameudawa keunan. Bagaimana? Sidroe ku hai ikot-ikot rapai gampông. Bagot, gampông tanyoe na carông tameudawa, hana kompak sagai. Man pakriban, hana kujak-kajak kah ju. Iur laén pih lagée nyan. Bék meunan cara peugét gampông. Lagée ureuëng jameun peugét gampông. Ngon seumayang jamaah geupeugah ureuëng. Nyan geupeudong kan, awak, teungku jih ngon teungku nyoe geumeudawa bak peuék ie u blang bunoe ka paké ubé raya ka meutak-tak. Seumayang mandua na, kon lagèe ureueng paké lawét nyoe, hana deuh teuh meuseujid. Nyan pat aneuk peudamé meunyo ka idéh tateuem. Nyan hana teurumpok, ka hana aju. Nyan ureueng jameun kan geukeubah teumpat dua boh. Ureueng nyan até trok geupeudong bak sapat. Nyan dari takbiratul ihram nyan bunoe dua geumeukab i blang. Trok keunoe meuseujid dua geudong. Nyan kiban peurasaan geuh, bunoe geumeupaké nyan di sampéng. Hana keunong meungieng beh. Malèe peurasaan geuh. Nyan teungku imum hana geungieng-ngieng u likot. Nyan ureueng laén, nyan ureueng laén sampéng nyan pura-pura hana teupeue. Nyan geupeudong dua geuh, inong deuh. Bèk jareueng jamaah. Han sép pahala ndret. Mang ka payah dong, sabab kan lé peureulèe keu pribadi, ka peureulèe untuk ramé, ngat sah jamaah. Dong na, rakaat pertama dua geuh, rakaat kedua dua geuh, rakaat keulhèe dua geuh, meunyo seumayang Isya rakaat keupeuet dua geuh. Eunteuk kan ka bi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Iga nyan, "Assalamualaikum warahmatullah." Hanjeuet balek-balek saleuem, meunyo balek nyang kura aju. Ha, eunteuk nyang sidroe, "Assalamualaikum warahmatullah." Lé ureueng nyoe, "Assalamualaikum warahmatullah." Nyang ka dawa. Lheueh geusaleuem sigoe sapo dua geuh, saleuem keudeh, saleuem keunoe. Óh lheueh nyan, hanjeuet minah-minah, inan duek hanjeuet lingke-lingke gob, meunan adab, duek bak thot. Astaghfirullahalazim. Teungku imum pura-pura hana teupeue. Nyan teungku, lheueh seumayang biasa na madrasah kah? Sallallahu ala Muhammad. Mungkin hana umat jaroe dua. Na payah tagong beulukah? Han, teungku, göt ureueng ngon ibadat. Itanyoe nyang na carông duek lam gampông, peugah gampông tan teunoh, reuloh na carông. Di ureueng jameun baroe jih bèrèh ju. Ha. Ka. الله وملائكته يصلون.